ตอนนี้อัดอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปสายจักรยานตรงจากตรงนี้คิปแพกนะฮะเราเพิ่งออกมาจากอัลดี้แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ดันหลบกันนะครับลองดูว่าจะโอเคหรือเปล่าใส่หมวกกันน็อกก่อนนะฮะปึ๊บกดจักรยานไฟฟ้านะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะก็เก็บกล่องมีฝรั่งทักนะฮะฝรั่งทักดูเนี่ยเราไปทางลัดจักรยานตรงนี้นะฮะไม่รู้แบตเราจะชาร์จได้เต็มหรือเปล่าอัดได้เต็มหรือเปล่านี่เราเพิ่งแกะกล่องนะครับ This is an unbox of the goggle. They're actually using this for snow. We're using it for the bike riding. Make sure we don't lose our phone or our wallets. Alright, there's somebody on the way here. This one would say back to Shanwood 4 kilos.เส้นทางนี้ก็แค่4กิโลเองนะฮะให้เราเปิดจักรยานไว้หน่อยMorning ถ้าซ้ายนี่ไปเอาตรงไปก็ไปเบลคอนเนนได้ด้วยนะฮะโอเคหวังว่าคงไม่มีแม็กพายมาตามจิกกระบาลนะครับ Let himเป็นเบอร์5นะฮะเพราะว่านั่นสายตัวนี้รัดไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับไมโครโฟนก็ไม่รู้ติดหรือเปล่านะฮะยังไม่ได้เทสเลยแกะกล่องปุ๊บใส่การ์ดปุ๊บแล้วอัดเลยนะฮะชานวูด3กิโลนะครับ That one's going down to McGregor. Keep going straight this way. Some birds there. ไอ้นกนี่จะตามจิกเราหรือเปล่าไม่แน่นะ We have a bridge in the front. This is the gas pipe. So the bike trail here in Canberra is very good. Next trip we'll probably try go to Belconnen. We have more charge on the battery. So this is the Dyson 20-inch foldable bike, and it's electric with a lithium. I think the motor is 350 or 250, can't remember exactly. We're just rolling downhill. It's not too deep, maybe a bit of brake here, maybe not. Oh. This is still on 5. Battery is running low. Let's hope we make it to Dunlop. เอาว่ากลับไปดันหลบทันนะอันนี้รัฐบาลเขาก็มาตัดหญ้านะขับรถตัดหญ้ามาใช่ชานวูดเลี้ยวซ้าย turn left here 3 kilometers มีบาร์บีคิวเต็มไปหมดนะฮะ This is the barbie
This is October, I think 2nd, so it's not that cold anymore. This is nearly 10 in the morning. Look around, just trees. We do a little bit of pedals, there's some jogging. Probably saves me มีเก้าอี้นั่งนะฮะพักผ่อนได้ใครวิ่งมาเหนื่อยตับแตก So this is how the electric help going up the hill like this. You know, a fat guy like me, 100 plus kg, I wouldn't be able to go up that hill. I'll be puffing. I'm puffing already, not as bad. นะฮะพวก Bike for Mom Bike for Dad ทั้งหลายนะฮะลองดูว่าประเทศไทยจะมีเมืองจักรยานแบบนี้ได้หรือเปล่านะฮะคือมีเส้นทางจักรยานไปได้ทุกจุดทุกห้างสรรพสินค้ามหาลัยโรงพยาบาลนะฮะเดี๋ยวถ้าหากว่าเราเห็นรถเมล์ที่เขารับจักรยานไปด้วยนะฮะ Here we go. There's only one more K. Back on the bridge. There's a river there.ต้องคุ้นเหมือนกันนะฮะในขึ้นเขานะครับ A little bit hill. You've got plenty of battery. If you can make it to Charnwood, should be it's only a few hundred meters to go back to Dunlop. Alright. So lucky no bird today, no bird attack. Now that I got the camera. We can roll downhill again. There we go. Woohoo! ไม่รู้อัดเสียงลมแอมเบียนไปได้มั่งวะนะฮะAnother sign here ครึ่งโลนะฮะ500 เมตรถ้าเลี้ยวขวาไปก็เป็นเบลคอนเนน6 กิโลเอาไว้วันหลังไปนะครับ I'll go that way some other day I was just trying to reach Dunlop with as much battery we got left. This is Charnwood Shop. That's the fire station, ambulance and everything. There's a school.น่าจะเป็นคนเอเชียนะฮะ เผื่ออาจจะเป็นคนลาวนะฮะ We go some tunnel here. It's basically just a bridge.
This one is very steep. To go up, better start paddling. อาจจะต้องจูงนะฮะ Okay. Somebody draw a big tick on the bike way. Here we go. Don't need to push it. So we already gone past Charnwood. There's the road there. Keep some distance to be safe. You got protective gears, the helmet, but it's no match for the car or big truck. This is where they play footies. It's Sunday. Maybe we'll stop at the church a bit. And we go to Managa afterward. Church in Managa. Alright. There's the church there. So at the roundabout here, you're supposed to stop, get off the bike and walk, okay? But because there's not many cars, we're just gonna ride through. There we go, we can see the house from here already. That'll be about a couple of minutes. There we go, we can see Dunlop sign already. So really my house is the first house in Dunlop. But if you drive, you don't get there first. If you come by bus or walking, I get to my house first. There's some bird there. They're not come down. There we go. ซากุระเต็มนะฮะศาลาไทยนะครับมีบ้านมองเป็นบ้านแล้วนะ Some neighbors. Now we turn here. We still got plenty of juice left. We started with only maybe 60-70%. Both cars still there. Okay, the jack's still there. Alright, let's stop there. Okay, Dyson. Okay, just take the helmet off. Oh. Alright. Okay. Puffing. Okay. Alright. Let's turn this off.